الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد حبيبك المحبوب ومحبيه كما يرضيك ويرضيه، وحببنا إليه وزدنا محبة فيه وزدنا محبة فيه وزدنا محبة فيه. الحاضرون جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada kekasih Allah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga dengan kita cinta kepada Nabi Muhammad SAW, Allah jadikan kita termasuk orang yang dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, masukkanlah kami semuanya dalam rombongan orang-orang yang dapat menempuh cintanya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahmidullah ala syaraf al-intisab ila haula'i rijal. Karena itu agungkanlah Allah Subhanahu wa taala, esakanlah Allah Subhanahu wa taala karena engkau bernisbatkan kepada mereka para rijal. Wa habibuna Ja'far bin Shaykhan As-Saqaf, dan Habib Ja'far bin Shaykhan As-Saqaf ahad kawkabah mubarakah, salah satu bintang yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. ahya Allah bihid-din. Allah Subhanahu wa taala berkat beliau dijadikan oleh Allah sebagai penghidup ilmu agama, Wa thabbata bihim syari'at sayyidil mursalin. dan dengan Allah jadikan beliau sebagai penguat tiang-tiang agama, Wa ja'alahum ma'al Qur'an fi qaran. dan Allah jadikan beliau ataupun mereka para rijal selalu barengan dengan Al-Quran. Lan yaftariqa hatta yarida 'ala nabiy al-hawd. Keduanya tidak akan terpisah antara mereka para rijal dan Al-Quran sampai keduanya akan datang menghadap kepada di dalam kautsarnya Sayyidina Rasulullah SAW. Mahabbatkum lahum Cinta kalian kepada mereka dalil annahum 'ala al-qadam an-nabawi. menunjukkan bahwasanya mereka benar-benar berada di jalan Nabawi. Haula yaj'al Allah hubbahum fil qulub. Allah yang jadikan mereka dicintai oleh orang-orang. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat sayaj'alu lahum ar-rahman wudda. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh, Allah akan jadikan bagi mereka hati yang mencintai mereka. Fahum at-tayyibul tahirun al-kathir al-kautsar al-mubarak. Mereka adalah orang-orang yang ditampakkan Allah dan jumlah mereka banyak. At-tayyibun at-tahirun amanuna mithlu an-nujum bi nuriha al-waqadi. Mereka yang hidup ini ditampakkan oleh Allah, mereka adalah ibarat bintang-bintang yang menjadi pembawa keamanan. Sufurun najah tuba liman bihi muqtada fahum lidinillahi kal atwadi kal jibal. Mereka adalah ibarat perahu keselamatan, dan mereka di tengah makhluk-makhluknya Allah ibarat gunung-gunung yang sangat kokoh. Nurun nubuwati sati'un bi jibahihim. Di wajah mereka nampak daripada cahaya Muhammad SAW. Wa futuwatul aba'i wal ajdadi. Dan semangat daripada para salafnya dari Nabi Muhammad SAW ada pada diri mereka. Jahadu fillahi haqqal jihad. Hingga mereka benar-benar berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Fahadahumullahu ilaihi. Maka makhluk Allah diberikan petunjuk melalui mereka. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah firmankan, siapa yang berjuang di jalan kami, maka akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Sami'tum ba'd manaqib habibina Ja'far bin Shaykhan. Kalian tadi telah mendengarkan cuplikan daripada manaqib Al-Habib Ja'far bin Shaykhan, Wa aqranuh dan juga orang-orang yang ada di masa wa beliau, masyaikhuh dan guru-guru beliau, wal muhitina bihim dan orang-orang yang ada di sekitar mereka. hum kulluhum mahsanhum. Mereka itu adalah orang-orang yang terbaik. Wa in shift wahid minhum Seandainya engkau lihat seorang dari mereka, taqul dha sayyidhum. ini seorang daripada mereka sudah cukup mewakili sebagai pemimpin daripada mereka. Haibatuhum haibah wallah. Mereka memiliki kewibawaan yang luar biasa. Inda dhikrihim tanzilur rahmah. Saat menyebut nama mereka, Allah turunkan rahmat. Alhamdulillah ala ni'mat syaraf dhikrihim. Karena itu kita bersyukur pada Allah, kita dimuliakan dengan menyebut dan mengingat mereka. Wa jazahumullahu 'anil islam wal muslimin afdhalal jazaa. Dan semoga Allah membalasi kepada mereka dengan pahala yang besar atas perjuangan mereka untuk Islam dan juga daripada kaum muslimin. Wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala Dan kita minta kepada Allah an yufidha min asrarihim memberikan kepada kita dari rahasia mereka, wa anwarihim cahaya mereka, wa ulumihim ilmu mereka, wa hum ahlul ilm
هم أهل العلم. Mereka adalah orang-orang yang berilmu. وطريقتهم قائمة على 5 قواعد، على 5 كلمات. Dan thariqah mereka terpondasikan atas 5 perkara. العلم، Yang pertama adalah ilmu. والعمل، Yang kedua adalah amal. والورع، Yang ketiga adalah al-wara' والخوف، dan takut. والإخلاص. Yang kelima adalah ikhlas. لا يوجد لهم نظير من نشأوا أو صدروا عن حضرموت. Dan tidak ada yang sebanding dengan mereka sebab mereka benar-benar mengamalkan keilmuan ini. من علماء الأمة Dari kalangan ulama umat ini, وممن رحل في المشارق والمغارب، kalaupun kita mau cari di timur dan di barat, عالم كبير seorang alim yang besar يسمى عبد الله بن أسعد اليافعي، adalah seorang yang alim yang bernama Abdullah bin As'ad al-Yafi'i. جاب المشارق والمغارب Beliau menjelajah dari timur dan barat ورأى حضرموت dan beliau melihat Hadramut. فأثنى على حضرموت Kemudian beliau memuji Hadramut. وقال ليس لحضرموت مثيل. Syekh Abdullah As'ad mengatakan Hadramut tidak ada tandingannya. فقال مررت بوادي حضرموت مسلما Saya datang ke ke lembah Hadramut untuk memberikan salam. فألفيته بالبشر مبتسما رحبا. Dan saya dapati orang-orang yang ada di sana adalah orang yang ramah tamah dan memberikan sambutan yang luar biasa. وألفيت فيه من جهابذة العلا. Dan saya temui ulama-ulama pakar yang sangat luar biasa. أكابر لا يلقون شرقا ولا غربا. Orang-orang besar derajatnya yang tidak pernah diketemukan baik di timur ataupun di barat. البضعة المباركة Mereka adalah keturunan Nabi. رضي الله عنهم وأرضاهم. Allah ridhoi mereka. نتعلم من سيرهم. Maka pelajari sejarah mereka. وقد قال الإمام الحداد رضي الله عنه Al-Habib Abdullah Haddad telah berkata في قصيدة في ديوانه، di dalam diwannya. وديوان الحداد جامع لكل خير، Diwan Al-Habib Abdullah Haddad kumpulan semua kebaikan. وكل قصيدة في الديوان جمعت ما في الإحياء. Bahkan tiap qasidah dalam diwan Habib Abdullah Haddad mengumpulkan isinya ihya. وذكر الصالحين وأسلافه Dan beliau menyebutkan tentang para salihin dan para salafnya. في قصيدة Di dalam qasidah, حثونا المشايخ أن نقرأها كثيرا، guru-guru kita menyuruh untuk kita banyak merenungkan dan membacanya. مطلعها أقوم بفرض العاملية والنفل. Yang permulaannya itu adalah aqumu bi fardil amiriyati wan nafli. يقول فيها Di dalamnya Habib Abdullah mengatakan, أما إن هذا الدهر قد ضل أهله. adapun di zaman ini penduduknya sudah pada tersesat. همومهم في لذة الفرج والأكل. Pikiran mereka hanya untuk memuaskan kemaluan dan makanan. وقد درج الأسلاف من قبل هؤلاء Padahal para salaf mereka sebelum mereka ini, وهمتهم إلى المكارم والفضل. semangat mereka adalah untuk mencapai kemuliaan dan keagungan. لقد رفضوا الدنيا الغرور وما سعوا لها. Mereka telah menolak dunia yang penuh tipuan ini dan tidak berusaha untuk mendapatkannya. والذي يأتي يبادر بالبذل. Adapun yang datang kepada mereka dari duniawi segera diinfakkan. فقيرهم حر Bagi mereka seorang yang fakir adalah orang yang merdeka. وذو المال منفق. Adapun mereka yang punya harta segera mengeluarkan. رجاء ثواب الله في صالح السبل. Yang mereka harapkan adalah pahala dari Allah. مقالهم صدق Ucapan mereka adalah kebenaran. وأفعالهم هدى. Semua tingkah laku mereka adalah contoh. وأسرارهم منزوعة الغش والغل. Hati mereka telah terbebaskan dari penyakit hasud, dari penyakit iri dengki. لباسهم التقوى. Pakaian mereka adalah ketakwaan. وسيماهم الحياء. Wajah mereka dipenuhi oleh rasa malu. وقصدهم الرحمن في القول والفعل. Adapun yang mereka tuju adalah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. فقدنا جميع الخير لما ترحلوا. Saat mereka telah wafat, kita kehilangan semua kebaikan. ومنهم خلا على البسيطة والسهل. Sehingga seluruh, baik itu di pegunungan ataupun di semua lembah-lembah, bahkan sudah tidak tersisa mereka sedikit pun. وصرنا حيارى في مفاوز جهلنا. Sehingga kita berjalan dalam kehidupan ini dalam keadaan bingung. نشبه بالبهم السويرحة الغفلي. كأننا بهايم. Seperti seekor binatang yang
kehilangan induknya. عليهم سلام الله إن كان قد مضوا. Semoga Allah merahmati mereka saat mereka telah pergi meninggalkan kita. فذكرهم باق وقد شاع بالنقل. Padahal manakib mereka terus masih ada di tengah kita dan terus disebarkan. حياتهم خير لهم Kehidupan mereka baik bagi mereka. وموتهم Begitu juga wafatnya mereka. وطوبى لهم سادوا وفازوا على الكل. Sehingga mereka beruntunglah mereka adalah pemimpin bagi semua manusia. سأبكي عليهم Aku akan tangisi mereka ما حييت selama aku hidup بعبرة dengan tetesan air mata تشهد بالذكر. yang menunjukkan betul-betul kedukaan yang sangat luar biasa. بيت القصيد الآن، بيت القصيد، الغرض من القصيد كلها بيت يأتي الآن، يأتي الآن. Sekarang ini adalah inti daripada semua qasidah itu yang di bait sekarang ini. وأحمل نفسي ما استطعت على اقتفاء سبيلهم حتى أوسد في الرمل. Al-Habib Abdullah meringkas daripada itu semuanya, tujuan utamanya adalah di bait ini, dan aku akan upayakan dengan segenap usahaku semua yang aku miliki untuk mengikuti jalan mereka selama aku masih hidup hingga aku mati dikuburkan. سمعنا من مناقب حبيبنا جعفر بن شيخان. Kita dengar manaqib Habib Ja'far bin Syekhon. كيف كان في جده، Bagaimana semangat beliau, في اجتهاده، bagaimana ibadah في beliau, محبته للخير، bagaimana beliau senang dengan kebaikan في جلوسه مع القرآن. ketika beliau duduk dengan Al-Quran. فنحمل سبيلنا أنفسنا نجاهد نتابع نتشبه. Karena itu mari kita tiru beliau itu sedikit demi sedikit, sebisa kita, semampu kita. هذا الغرض Ini adalah tujuan utama. وهذا المقصود. Inilah maksud kita. فهؤلاء مشايخنا كان العلم ديدنهم. Sebab para guru kita, jalan mereka itu adalah ilmu. ويتعلموا من كل شيء. Dan mereka belajar dari semua kalangan. من أكبر منهم من أصغر منهم. Baik dari yang lebih tua ataupun yang lebih muda. يطلبون العلم والحكمة. Cari ilmu dan hikmah. حيثما وجدوه هم أحق بها. Di mana saja didapatkan itu ilmu dan hikmah, mereka langsung mengambilnya. ونختم بهذا. Karena itu kita akhiri. كانوا رضي الله عنهم الآن قلوبهم بالرحمة. Meskipun demikian hati mereka dipenuhi dengan rahmat dan kasih sayang kepada sesama. للكبير والصغير. Baik bagi yang muda ataupun yang sudah tua. للطائع والعاصي. Mau orang yang taat ataupun tukang maksiat. لا يرضون لأحد النار. Mereka tidak suka kalau ada umat Muhammad masuk neraka. ولا العار. Atau mereka terhinakan. رضي الله عنهم. Semoga Allah ridhai mereka. وكانوا يتأسون بنبيهم عليه الصلاة والسلام. Mereka ikuti jejak Nabi SAW. في حب الأطفال. Yaitu mencintai anak-anak kecil. فكان صلى الله عليه وسلم يحب الحسن والحسين. Sayyidina Nabi mencintai Al-Hasan wal Husain. ويأخذ بخاطرهم. Menghibur keduanya. صلى يوما. Suatu hari beliau salat. صلى الله عليه وسلم. Sallallahu ala Muhammad. فأطال السجود. Saat beliau salat, beliau panjangkan sujudnya. حتى ظن الصحابة أنه مات. Bahkan para sahabat mengira kalau Rasul SAW telah wafat. بعدين قال قلتم لما لا أطلت السجود. Dikatakan, setelahnya ditanya Nabi SAW, kenapa engkau panjangkan sujudmu? قالوا نعم يا رسول الله حتى ظن أنك قبضت. Dibilang oleh Nabi SAW, kalian melihat saya panjangkan sujudku? Para sahabat mengatakan, ya kami menganggap engkau telah wafat ya Rasulullah. قال كنت ساجدا. Kata Nabi saat itu aku sedang sujud. فامتطاني الحسن. Kemudian awak kelemon ini repot. Kemudian di saat saya sedang sujud, saya dinaiki oleh cucuku Al-Hasan. Oh ya. فكرهت أن أعجله. خليته يأخذ راحته يرتاح. Ketika saya sedang bersujud, badan saya diusap-usap oleh cucuku Hasan. Maka saya tidak ingin untuk menghentikan atau mengganggunya. وكان يمشي على يديه وركبتيه صلى الله عليه وسلم في الأرض. Pernah Nabi SAW berjalan merangkak di depan Hasan. رسول الله Rasul. يمشي على يديه وركبتيه. Sahih. الحسن والحسين ظهره على جنبه. هو كأنه جمل وهم يركبوا ويمشي. Naib. Ketika itu Sayyidina Rasul SAW berjalan berangkang di depan Hasan dan di depan Sayyidina Hasan. Di depan Hasan dan Husain. Kemudian diusap-usap Nabi SAW. Kata Nabi, naikilah di atas pundakku. Aku adalah kendaraan bagi kalian berdua.
دخل أبو بكر الصديق رضي الله عنه Di saat itu masuklah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. فقال يا حسن وحسين نعم الجمل جملكما. Kemudian dibilang oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wahai Hasan dan Husain, kendaraan kalian ini adalah sebaik-baiknya kendaraan. قال صلى الله عليه وسلم ونعم الراكبان هما. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan sebaik-baik pengendara adalah keduanya, yaitu Al Hasan wal Husain. ومشايخ العلويين Dan adapun para guru-guru kita dari kalangan Alawiyin يعلم الصبيان mengajari anak-anak ويتعلموا من الصبيان. dan juga belajar dari anak-anak. هم قالوا 5 خصال في الأطفال إذا تعلمها الكبار إذا طبقها الكبار صاروا يمشون على الماء ويطيرون في الهواء. Dikatakan ada 5 sifat pada anak-anak kecil, kalau dilakukan oleh orang dewasa, mereka bisa berjalan di atas air, mungkin bisa terbang di atas udara. وهي غرائز في الأطفال. Ini sudah tertanam pada anak-anak. لو طبقها الكبار Kalau diamalkan oleh orang-orang dewasa, فصاروا من كبار الأولياء. mereka bisa jadi wali yang besar. وهي غريزة عند الطفل. Ini sudah ada pada anak-anak. الأولى Yang pertama, الطفل لا يهتم في الرزق، لا يقلق على الرزق، يقول بكره من فين نجيب أكل، بكره من فين فلوس ما في، بكره المرتب كمل، يعني متكل على الله. yang pertama, anak kecil itu nggak pernah kepikiran, nggak pernah sumpek urusan rezeki, nggak pernah mikir besok makan di mana, dapat duit dari mana, mangani opo dan lain, nggak pernah kepikiran bab itu semuanya. Semuanya tawakal kepada Allah. لأن الشك في الرزق والقلق على الرزق شك في الرازق. Sebab kalau orang yang ragu akan rezeki, berarti dia ragu kepada sang pemberi rezeki, yaitu Allah Subhanahu wa taala. فالطفل عنده اطمئنان. Anak kecil itu punya rasa tenang dalam hatinya, لا يقلق. tidak pernah khawatir sama sekali. الثانية Yang kedua, إذا تضاربوا سرعان ما يصطلحوا. diterapno sisan. Kalau orang anak kecil ini kalau lagi bertengkar, ya cepet-cepet damai, nggak terus-terusan kalau bertengkarnya. سرعان يصطلحوا. Cepet-cepet mereka itu langsung damai. والشيطان ينزغ بيننا. Sedangkan kita ini selalu digoda oleh syaitan. والغريزة والغضب غريزة. Adapun rasa marah itu biasa ada pada tabiat manusia. لكن بعضهم مريض القلب. Tapi ada sebagian jadikan itu adalah penyakit hati. إذا تخاصم صاحبه Kalau dia lagi musuhan dengan seseorang, ما يسامح. dia nggak mau maafin. شهر شهرين سنة سنتين ما يسامح. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun nggak ما dimaafin. ينبغي هكذا. Ini tidak pantas bagi kita. المؤمن Orang yang beriman, بطيء الغضب orang mukmin itu jangan gampang marah, سريع الرضا. cepat untuk memaafkan. الثالثة Adapun yang ketiga, من غرائز الأطفال di antara sifat anak kecil, يظهرون النعم. selalu menampakkan kenikmatan. يقول معك ربية يقول نعم. Kalau ditanya, kamu punya duit nggak? Iya, saya punya duit. معك حلاوة يقول نعم. Kamu punya permen nggak? Iya, ada, saya punya permen. يقول لصاحبك معك عود بخور يقول ما. Adapun kalau orang teman kita, kamu punya ud bukhur nggak? Oh, enggak ada. Nggak ada persediaannya. معك فلوس أنا أبغى دين منك فلوس. Mawjud. لا مش أنت. أنا ما أبغى دين مثال. Oh ya, misalkan kalau kita tanya kepada teman kita, kalian punya duit nggak? Saya mau utang. ما في كلمة. Nggak ada, nggak punya duit. Mawjud. الطفل يقول نعم عندي. Tapi kalau anak kecil, iya saya punya duit. يتحدث بالنعم. Dia selalu menampakkan kenikmatan. الرابعة Yang keempat, أنهم يرضون باليسير. mereka itu terima apa saja meskipun sedikit mereka terima. يبكي يصيح يبغى اللعبة الصغير. Mereka tangisi meskipun senang kalau sudah terima mainan meskipun itu sederhana. يبكي. Nangis. يلا ترجم أمانة. Oh ya, aman. Nangis. تعطيه خلاص يفرحان. Begitu antum kasih mainan, langsung dia berhenti dari tangisannya, senang sekali. الله أعطانا المال. Allah kasih kita harta, الصحة. kesehatan, الإسلام. Islam, الإيمان. keimanan, الستر. ditutup aib kita. نحن زعلانين. Kita masih tetap nggak terima dengan takdir kita. استغفر الله. Astagfirullahaladzim. السعيد يرضى باليسير من نعم الله ويعظمها. Orang yang bahagia itu dia terima, biar rezekinya sedikit dia terima, biar sederhana dia terima, dan dia agungkan nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. خبز وماء وظل هذا النعيم الأجل.
Meskipun roti, air, dan ada naungan, ini adalah nikmat yang besar. جحدت نعمة ربي إن قلت إني مقل. Aku sama saja ingkar akan nikmat Tuhanku kalau aku anggap ini adalah perkara yang sedikit dan sederhana. الخامسة من غرائز الأطفال Adapun sifat yang kelima, وهي الأهم yang paling penting والذي ينبغي أن نقف عندها dan yang harus kita renungkan, أنهم يصدقون القادر. الذي يقدر يعمل يصدقوه. mereka ini percaya kepada orang yang punya kemampuan. الأستاذ يقول احفظ ولا أضربك. Misalkan diancam, anak kecil diancam, ayo apalin ini, kalau tidak kamu saya pukul. Dia percaya. يعرف أن هذا قادر يضربه. Nah, dia tahu ini ustadz pasti bisa mukul saya. أو يوعده بشيء يعطيه قادر يعطيه. Misalkan dijanjeni sama orang mau dikasih sesuatu, kalau melakukan sesuatu, ya dia percaya, gampang percaya sama orang. يصدقه. Dia percaya. الله توعد العاصين بالنار. Nah, sedangkan kita tahu Allah sudah ngancam orang maksiat akan disiksa dengan api neraka. ونهانا عن أشياء توجب غضبه. Dan Allah melarang kita untuk melakukan perkara yang mengundang murkanya. وأمرنا بأشياء توجب رضاه. Dan kita disuruh mengerjakan perintah yang mengundang ridhonya Allah. هل عندنا يقين برز في الأعمال أننا صدقنا الله سبحانه وتعالى؟ Kalau kita sudah tahu jelas Allah itu maha mampu atas segalanya, masihkah kita ini, adakah kita percaya kepada Allah subhanahu wa ta'ala? فإذا لم نبتعد عن ما نهى الله Kalau kita enggak terlepas dari maksiat ولم نحرص على الإتيان بما أمر الله dan kita tidak jalankan ketaatan, فالتصديق ضعيف. berarti iman kita ini sangatlah lemah. إذا 5 خصال عند الأطفال إذا تعلمها الكبار صاروا من كبار الأولياء. Ini 5 sifat yang ada pada anak-anak kecil, kalau dijalankan oleh orang dewasa dia akan menjadi waliullah. والحمد لله على هذا اللقاء. Alhamdulillah kita dalam perkumpulan ini. وجزا الله أفضل جزاء من كان سببا لهذا الجمع. Semoga Allah memberikan balasan yang ganjaran yang luar biasa kepada panitia haul ini. وبارك الله في حبيبنا توفيق بن عبد القادر Semoga Allah memberkahi Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir الذي يقام في هذا المحراب. yang beliau berdiri di mihrab ini. خليفة لمن مضى في هذه البلاد من الصالحين. Beliau adalah khalifah bagi para solihin yang ada di tempat ini. وسيبارك الله في أولاد الحاضرين. Semoga Allah berkahi anak-anak para hadirin. خصوصا منهم آباء صالحين. Sebab di antara abah-abah mereka adalah orang saleh. أبشروا. Karena itu gembiralah. جرت عادة الله. Sudah menjadi sunnatullah. ألا ينزع السر من أهله. Allah tidak akan mencabut rahasia daripada para pemiliknya. بل يلحق الفرع بأصله. Justru si anak akan digabungkan dengan bapaknya. فنسأل الله سبحانه وتعالى Maka kita mohon pada Allah, أن تبقى علينا آثار هذا اللقاء semoga Allah berikan bekas akan perkumpulan ini إلى آخر أعمارنا. sampai akhir umur kita. وأن ينصر إخواننا في غزة. Semoga Allah bantu saudara-saudara kita di Gaza يجاهدوا في الله حق الجهاد. yang betul-betul berjuang di jalan Allah, يقصفون بالطائرات والمدافع. yang mereka diserang oleh bom dan roket ليل نهار. siang dan malam ويحاصرون. dan dibatasi. يمنعون الطعام عنهم والدواء والغذاء. Mereka tidak bisa makan, tidak bisa minum, tidak bisa berobat. ولا بد أن ينصرهم الله. Pasti mereka akan ditolong oleh Allah كما وعد بذلك الله ورسوله. sebagaimana janji Allah dan Rasulnya. علينا أن نجاهد في الدعاء في هذه الفرحة. Karena itu dalam majelis ini mari kita betul-betul berdoa kepada Allah. وإذا أتيحت وسائل أخرى فلا نقصر. Kalau seandainya ada jalan lain untuk menolong mereka, maka jangan sampai ketinggalan. فالجهاد في عنق كل مسلم إلى قيام الساعة. Kita ini berkewajiban untuk berjihad sampai kita ketemu di hari kiamat. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Semoga Allah beri taufik kepada apa yang diridhai Allah. أطل أعمارنا في طاعتك ورضاك. Amin. Tambahkan umur kita dalam keadaan ridhamu ya Allah. متمتعين بأكمل متعة عبادك الصالحين. Berikan kami kepuasan sebagai mana engkau puaskan para hambamu yang saleh. من النعم الظاهرة والباطنة. Nikmat zahir dan batin ya Allah. واسلك بنا مسلك أحبابنا ومشايخنا وأئمتنا في الدين. Jadikanlah kami mengikuti jalan para imam kami, para sadah kami dalam agama. وشرفنا بالدعوة إليك. Dan jadikan kami, muliakan kami untuk mengajak orang lain menuju jalan mereka. وانصر بنا الإسلام. Tolonglah agama Islam وشريعة سيد ولد عدنان. dan syariat Nabi Muhammad في المشارق والمغارب. di timur dan di barat. وحينا على الإسلام والإيمان. Hidupkan kami dalam iman dan Islam. واجعلنا من أهل القرآن. Jadikan kami ahli Al-Quran. حسن خاتمتنا. حسن خاتمتنا. Perbaiki akhir umur kami. واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند الموت لا
إله إلا الله dan tutup usia kami di akhir umur kami dengan kalimat la ilaha illallah محمد رسول الله Muhammad صلى Rasulullah الله عليه وسلم sallallahu alaihi wasallam. سر الفاتحة إلى حضرة النبي.